Quand les cils lourds, le soir, je souffle la bougie, la longue route du temps, l'horloge la suit. Et si j'écarte les rideaux, le voluptueux rayon de lune inonde la chambre de son feu. De l'ombre du souvenir, une ère entière se lève, des peines que l'on ressent, comme si c'était un rêve. Maîtresse de la mer, lune, sur le ciel glissante, toi qui ombrages la peine et rends l'idée vivante, vierge, mille déserts les fait briller ta course, et dans combien de bois se cache l'éclat des sources, et combien de vagues il y a que tu conquiers, flottantes sur l'instable isolement des mers. Combien de bords fleuris, palais et forteresses, à toi-même tu montres, soumis, l'enchanteresse. Combien sont les maisons où tu doucement arrives, combien de fronts pensifs vois-tu toi-même pensive. Le globe, le plan d'un siècle, le court un souverain, tandis qu'un pauvre n'ose penser qu'au lendemain. Malgré la différence qu'il y a entre leurs sorts, tu les domines, ainsi que l'ange de la mort. Esclaves des mêmes passions, ils deviennent égaux, qu'ils soient puissants ou faibles, qu'ils soient génies ou sots. L'un le voilà, qui frise ses cheveux au miroir, la vérité à un autre s'efforce de la voir. Du monde et des temps, des pages jaunies, il tire des noms plus qu'éphémères, qu'il note pour s'en souvenir. L'autre divise le globe, cherche au comptoir le taux de l'or que porte la mer dans ses noirs vaisseaux. Là-bas, le vieux maître, dans son habit usé, pour un problème sans fin s'épuise à calculer, boutonne sa vieille robe, et dans le col se fourre le cou, à cause du froid et ses oreilles les bourre. Tout en étant si maigre, voûté et bon à rien, sur son petit doigt, tout l'univers tient, car derrière son front, passé, avenir prennent forme, et l'éternelle nuit en cygne se transforme, tel autrefois Atlas. Sur son épaule le ciel, il porte dans un chiffre le monde éternel. Lorsque la lune, lui, au-dessus des tas de livres, l'esprit, le lointain passé, le fait revivre. Au commencement, ni l'être, ni le néant n'était, et tout n'était qu'un manque de vie et volonté. Rien ne se cachait, car tout était couvert. Secret qui reposait dans son profond mystère. Un précipice, un gouffre était-ce, un océan? Ni de l'esprit n'était, ni chose que l'on comprend. C'était une vaste nuit, comme une mer noire, ni des yeux voyants, ni quelque chose à voir. Et l'incré n'avait de l'ombre nulle pointe, la paix se reposait en soi-même contente. Soudain, un point se meut, le seul, le premier, le chaos et la mer, lui père se fait. Ce point, un mouvement plus faible que la mousse, son pouvoir au-delà des marges du monde il pousse. Dès lors, le grand brouillard en loques se déchire, monde, lune, soleil et astres, dès lors commence à luire. Dès lors jusqu'à présent, des colonies de monde, sur des sentiers obscurs, par des vallées profondes, viennent du chaos en lumineux essaim, qu'attire de l'infini une nostalgie sans fin. Et dans ce monde si grand, nous, maîtres du petit, édifions chez nous des tertres de fourmis, des races microscopiques, pois, soldats, savants, succèdent les uns aux autres, et tous se croient grands.
des mouches d'un jour, au monde que la coudée mesure, on tourne en oubliant que tout cela ne dure qu'une seconde. Dans l'espace sans borne se suspend, et seule la nuit s'étend, derrière et devant. Empire dont un rayon dessine le contour, poussières qui disparaissent, quand s'interrompt le jour. Ainsi, dans l'éternelle nuit toujours obscure, avons-nous la seconde et le rayon qui dure. Lorsqu'il sera éteint, tout périra alors. Chimère, le monde n'est qu'un rêve de la mort. Il ne s'arrête pas aux bornes du présent, car son esprit le porte des siècles en avant. C'est d'une triste rougeur qu'il court le soleil, qui dans les nues se ferme à une blessure pareille. Il voit toutes les planètes rebelles qui se glacent. Des fins de la lumière s'échappent dans l'espace. L'iconostas du monde en profondeur noircit, comme les feuilles d'automne. Les astres ont péri. Le temps défunt étend son corps et devient éternité, désert où il n'arrive à rien. Dans l'ombre du néant tout tombe, tout se tait et recommence contente en soi-même la paix. Partant de la base même des multitudes humaines, si l'on gravit l'échelle aux cimes souveraines, l'énigme qui les tourmente, c'est celle de leur vie. Lesquels sont du malheur les plus à la merci? L'un étant tous, comme toutes les choses sont en une, s'élève au-dessus de tous, l'élu de la fortune, et tout le reste dans l'ombre et l'âme prosternée se perd dans l'inconnu, écume épuisée. Qu'importe au sort aveugle ce qu'ils veulent, ce qu'ils pensent. Le vent au-dessus des vagues, il mène les existences. Les écrivains l'envient, le monde va le connaître. Qu'aura-t-il pour lui de tout ça, le vieux maître? De l'immortalité, dira-t-on. Toute sa vie, comme le lierre à l'arbre, à une idée se lie. Et si je meurs, pense-t-il, me survivra mon nom, de bouche en bouche, les siècles plus loin l'emporteront, toujours, n'importe où, dans un cerveau secret, mes pages s'abriteront, tout comme ma renommée. Pauvre homme, te souviens-tu, toi-même, de tous les bruits qui t'ont passé devant, de ce que tu as dit? Trop peu. De ci, de là, les restes d'une image, ou l'ombre d'une pensée, ou quelques bouts de page. Et si tu ne sais pas par cœur ton existence, qui se creusera la tête pour en saisir l'essence? Un siècle après, peut-être, quelque pédant en tas, lui-même parmi les livres en tas, te pèsera sur une balance sévère le classicisme du style soufflant sur ses lunettes la poussière des piles. Et en 2 lignes seulement, il te fera entrer, en queue d'une note malingre, à un ouvrage niais. Tu peux édifier un monde ou le détruire. Une poignée de terre te couvrira les dires. Pensée qui, comprenant le monde, le maîtrise. Main qui en veut le sceptre en 4 planches comprises. Ils te suivront sans doute, un funéraire convoi, splendide comme l'ironie, avec leur regard froid. Au-dessus de tous parlera quelque petit illustre, pas pour ta gloire, ah non, pour se donner du lustre, à l'ombre de ton nom. Voilà ce qui t'attend. Mais non, encore plus juste le temps posthume devient. Ta gloire l'admireront, s'ils ne l'ont pas atteinte. Seule applaudie sera la biographie succincte qui s'efforcera de dire que tu n'es pas grand-chose, mais homme comme tous les autres. Flatté, chacun suppose que tu lui étais pareil. N'importe qui dilate ses narines devant les érudits. Quand de toi on parle, c'est convenu d'avance qu'une ironique grimace souligne son éloquence. Tombée entre leurs mains, l'image raccommodée, ce qu'ils ne comprennent pas leur semblera mauvais. Mais en dehors de ça, ils chercheront des tâches, méchanceté, scandale,
qui à ta vie s'attachent, plus proche d'eux te rendent, non pas la lumière que tu as fait jaillir, mais cette poignée de terre fatalement liée aux maux et aux péchés, épuisement, faiblesse et culpabilité, toutes les petites misères que l'homme a subies, beaucoup plus les attirent que ton entier génie. Entre les murs où tombent des branches fanées les fleurs, la lune pleine verse le calme de sa splendeur. De l'ombre du souvenir, elle tire des nostalgies, comme si c'était un rêve, leur mal est engourdi. Vers notre propre monde, elle ouvre à la voix sombre, et la bougie éteinte, elle fait surgir les ombres vierges. Mille déserts les fait briller ta course, et dans combien de bois se cache l'éclat des sources, et combien de vagues il y a que tu conquiers, flottantes sur l'instable isolement des mers. Tous ceux qui en ce monde sont les esclaves du sort, tu les domines ainsi que l'ange de la mort.